Giadaíh a háirde Gaeilge géimar an seo agus tá mé ar ais inniu le Fae Farm don darna ar inniu. Leanar aile an flithe céanna a bhí agam riamh. Tá mé ag dul ar ais go dtíre don pointe críochnaí mé ar an lá dearanna. Ní raibh mé ag immert ón am sin. Agus bhean go bhfeiceadh mé sílim go raibh sé mar aim agam dul go dtí mo cuasainna nua agus bualadh le chéile lá. Tá tú ionta mála sicinn bog ar ailiad. Sin é. Ní raibh. Rinne mé an jab seo hana féin ach Beidir nach raibh an save ag obair go mbeidh so Faber bhí déanaigh mé an jab seo arís le na tornaí mar sin an céad rud na síolta seo iad na síolta tóirí mé gach ceann dé sin níl amadí thugam inis. Craft and place basic soil bed, okay. So, an seo arís. Old catalog. Basic soil bed. And seo. Agus an seo. Okay. Agus na tornaí a thur sa talú inis. Jimmery press má sé go siimplí mar sin? Tá sé go siimplí mar sin. Ínta. Can bhain. Tá Joy-Con drift ag dul ar an seo go Hulk. Agus an ceann dearna. Okay. Ar ais go merit. Ínta. Tá mé ar ais inis dtí an pointe dearanna. Tá sé mar aim agam an bualadh le chéile le mo chósainna nua. Eddie the Mariner. Okay, ínta. Agus céigh mé thuirgimhne an uisce a chur ar na glasraí ach Beidir go bhfuil siad méid go leor faoin am seo. Tá an uisce Beidir tá sé go siimplí mar é nuair atá tú in aice le na glasraí. Ínta. Okay. Ínta. Tá sé ábalta ag léim go mbeidh. Tá iasc an seo. Tá súil agam go mé ábalta iascaireachta dheanú níos muile.
Bailile brata gun seo. Eddie the Mariner well, bid sé an aice leis an airige. Go mar Chin Rocha picnic basket into. Time for sure. Legging just ski go mai. Far and first the thon. Okay, more far and first. Mariner. The Comair and Cha Shaw Mar Chahavedic Ariaskra. Major? She didn't. Okay, we may a map on Martian. Eddie. Tá sé an TOL den ball. Okay. Track. Map marker of the Manish. Wooden fence in that. Manish haar and dryhead. Guskoji and TOL den Walia. Muscles. Well woven rug. Squid vase. Tashinjo. J Marta to Eddie. I won't hold that against you. Ainda we make full on my his character finish. That is correct. L or R to change equipment, okay? Okay. So K-Man an Iska Horchitalu Gumal. Okay, that makes Shilgamore Ashan. I'm sure mar hatching an Iascrockton Animal Crossing go more them. Okay, hell. Beecher go she orgum.
Ah, Shanae, okay. Enjoy, yes. Shanae. Yeah. Oh. Okay. When you make 3 lasers. She's scanning vanish. I need Faggle too. Kern. Shit, I think Jennifer. You. Alright. It's okay, mate. Ac a Yanu. Get the bug, or just get the bug, or just get the bug, shoot him. Shinny ta on right stick ag ahrú cén troll bheith mé giascrach sin é ok tá sin níos fosa inis ok right that ok agus gannaí sin é ionta má héiríosc Té an sais íosca bhí agam sab ionta ok tá sí bhád níos casta ná an iascaireacht in Animal Crossing ach sin é mussels a ríist tá méid deanna go méad luach mór mussels agus $100 nach bhfuil ok Cala a ríist
Kid Rodella. Mel the beekeeper. Okay. Ah, Farathon. Okay. Mel. She's so wide, yeah. Sure. Ooh. Daar kommer inte en stilla länge så klickar jag. Oh. Is een matchkaarten is. Tattoo kaart. I could hardly believe it. So ben ik volum an dói kaart chun bécha agus rudí eile mar sin. I don't know. Okay, so Kara Creature Bug. She laughs, Shinny. Okay, cool. Canawine, Boeing J. Níl mé géirí na béca tá aige dhéana. Legí mé siad san í suaimhneas. Ar fly. Jane Roadshow. Ah, sin Borneo, okay. Lord and a fireflies at the Megiri fire market a creature ella looking so wide and show. Major Felican. Clay brick path into Beidir nach ball mór an acu an seo an acu leis an airige mar sin Raimérás Gianwalia. Oh, ceann seo. Tarrash.
moon moth. They're coming gallant there and shoppa tag and van shaw. Chucky Mirage slash shaw. Yes, Mulia. Okay. Kiana Wainella. Provincial Foster. Clay Path. Rogue. Oh. Ah. Kawashi. Common Moth Inta. Shin Karakinaku. Chab Chanta Nish. Rogue Glass. Dignum Blama Windshow. Inta. Plant Fibers Arish. Maraviogam Marinair Matagum. Council Fresh. Oh. Kehisha. Mockbug Nokje. Oh. Shut it down. Inta. Brown Snail. Because Cal may hainer map the show. Hiroshiko Fatima Shindeja. Tá sé rá fur sa tro seo. Mai lower. Seo mai hain. Tá sin seo. Danig tí ort sa fásta hara. Oh, critters can leave you little gifts if you add them to a conservatory. Okay. Béisishin le Janu ogam níos móra. Agus tá mí abalta a iad a díol fásta. Florence, okay, tá sé sin daine atá ar an airgid ar an uileán seo. Agus fólam faoi Florence an targad atá gur an uileán seo.
Seo hí. Just búla leat sa fásta. Okay. So, tá mé abalta a hanrod a dhéal an seo. Okay, so cé mé trí rud a chur ar na tablaí an seo. Agus bé siad díolta in é sin. Well, tá níos mó na trí rudaí agam hana féin, so ok, agus tá an luach atá orthú scríofa an seo fásta. Mún má thiúi mé trocha Florence leis an ceann seo, mar sin, mún máth ar an tabla seo. Bradan ar an tabla seo. Agus muscle ar an tabla seo. Ok, sin trí cinn. Oh, military, okay. Da. Cabajal hain janta. Hinta. Cha agus ferm sir an aisce. Sin amdal a lí. Oh, sin Curran sé muintir na háte a lí mar sin. Agus sin acabhra ar an méid airgid atá deanta agam I rith an lé. Níos mós min sonraí an seo. Capital dá a thorny problem. Check your mailbox. Okay. Barbox Shaw. Boin Jerry's. And data frill Aaron Kion Shaw. Customization mirror. Pager Confestus Ella Okurora. Bunny my 3 lashin go gasta. And diglom and scahan shaw occur imahia. Decor.
Okay, so tá níos mó sláinte agus foiineamh agus dríocht agam margheall na rudaí atá agam sa te. Sin rud nach raibh mé ar an fhos faoi riamh. Okay, so tuigim mé ar ais leis an rud sin ach ó build catalog b'fhéidir? Okay, bé sé anseo. B'fhéidir. Sin é customization mar. So caithfidh mé an rud seo a dheanú roimh ré, okay, agus níl na rudaí agam, okay, maith go leor. Raithfidh mé ar ais go dtí mal an phoist. Multiplayer is open. Okay, maith go leor. Ínta, so tá mé able de daithanna nua chur mo hodéadaí. So tá Emily agus Charles ag caint faoin na lámhscríbhíní atá le fáil ar fud na háite mar an ceann a bhfuair mé go dtí anois lena customization mir. Alaric the Wizard. Okay. So sin an céad job eile atá agam. Alaric. Maith go leor. Cuir mé uisce ar na tarnaí arís. Bé mé ag teachtar ais leis an tír seo den clío níos moille agus níos mó mar is breala man ar miúirt. Leis féle ceann eile anseo. Peacock butterfly ínta. Tá siad san agén seo sa cheantar seo an éireann I rith an Yari fásta. Tá si amithe. No, Tarash. Bhí mé róháil. Okay, seo an fear dríochta, the wisest wizard in town, also the only wizard in town. So tá go leor dríocht sa bhaile an seo. Agus tá sé contarte. Bata dríochta.
Okay, so caitheamh mé béile a dhéanamh fear seo agus ina dhé sin tóirí sé bata dríochta dú. Okay. So Bia Mara Tyre an Bia Clár agus bhí siad san an trás Cineálm agus tána hiúí dul arás. Bhí sé hart an cheantar seo gur mo chuimhne. Trán seo Diglamach léanaiste Diglamach. Agus chuann sé níos mó uisce dú. Diglam Portain. Ínta san crab. Okay, tá mé arás an trá. Beidir go bhhailí mé gaithíonn ceann acu hana féin. Tá cuaig cin agam. Okay, so raithí mé arás go dtí má cheá agus dhéanaí mé go do bog cócaireacht leo. Okay, so Diglam map marker chur mar sin fásta. Níl. Cabhfuil mé. Okay. Well, Ellen Shaw right out of carrot, yay! Bó muite híal mé ar fur mé glitch mar sin ach níl. Okay, thur mé na map marker ar an seach níl sé go dtíra an seach tá dí orm an sinna cócaireachta an seo. Ceann amháin. Okay, agus cúpla buaite le fanacht agam. Teanta agus hex chun an béile a bhailí. Sin é agus arás le Alaric. Tá sé an tír seo an bhaile. Sin é. What's it like working on a farm? Tá sé go bra, Harry.
agus seo é an bí agenta. Ínta so maidin na mara be an bata dríochta agam. Okay, so be méid bualadh le chéile leis an mara agus be méid fólam an dóigh chun an bata dríochta nua úsáid. Okay, so tá sé leathan é 3 o'clock ar an tróna. Agus níor thug mé faoite a cethir a bhí sin ar a tháinig Jerry leis an lé agus mar sin just ní mé get the bug siúlóid part fan ceantar. Bucket. Caught. Dáisteach a bheith na líon aice leis an te. Bhí an leanamh ina choulútaíomh an buí. Níl abalta dul. Drú seo go dtí seo. Go dtí seo. Okay. Silt agus clay agus amid. Beidir go raithimh mé ar scoiltí an airm agus bheiceann mé an síolta eile le fáil beidir chun iad a chur sa talamh. Go tíre. Fuair mé an ceann ceart ar an céad iarracht. Holly. And jazz. Okay. Cauliflower, beans, parati, flour, pepper, desican. Okay, so tá color Florence agam what that turn be agam hana féin, so cauliflower no beans agus tá mé abalta iad a chur ina ahan séisiir. Okay. Cinse gíonn sé sin síal amháin nó mála síalta amháin. Tá méid deanú síal amháin mar gheall ar an luach atá orthu. Mar sin dúigh mé cuicin. Agus an seo. Okay. Oh, backpack full. Edit outfit mé abalta Festus eile chur an beidir. Níl. Níl ceann eile an bhidí seo.
Could harda leis an ceann a bhfuair mé leis an DLC níl na cinse. Jockey mé arás leis an Festus níos máile. Ok. Well, tá lí na gréine ag teas ó mar sin. Caithfí mé dul ará leis an glasrí. Build catalog. Ok. Níl. Reclaim sin é. Ok. Ok. Níos na síolta. Tá sé sin sa backpack. Nish, cauliflower sa tala agam. Agus isca orthu nish. Da. Rud ela agam seo. Níl, just Ari Togala. William Shoch. Ela hart van Cantor and Shaw. Goji. Go mé sé náam dul a lí agus fagi mé mar sin éiad an bhís an seo ní é sin. Jim Road Show. Pedestal? Well, níl an wildcard agam. Goji seo, go Bearbie. Tar siú leis an iasc sin. Agus gan. Tá sí amithe. Tá ceann eile an seo. Oh, ceann seo. Is siad ag glúiseacht achan ar an seo. An seo. Yeah, baggy man is squirt mar sin. Sin. Rá gala, inte?
Siad san díra mar an rud atá Dreamlight Valley a ar mar mé an clia seo ach dar mé ar cúpla. Agus sníl agam. It's getting late, time to go home. So Beidir as seo hamad caiithimid dul ar ais go dtí an se chun dul a lí. Tharla sé just nar bhí mé ag siúil Hart fan Mhaile an céadar. Ach raibh mé ar ais an se. Okay, raibh mé a lí. So sin acuimh ar an lá, ní bhfuair mé in airgid. Bhfuil mé le Alaric. Thug sé bata dríochta dú. An ceannas aisteachta mhaca mé riú. Ach bhí sé ag obair go mbeidh. Okay. So leis an bata dríochta seo tá mé abalta na Thorns mar a dtugtar air atá Hart fan Ceantar a bhaintse maith. Tá na Ciarí sásta inis ach tá siad ag oíche mo Turnapi. Ínta tá an bata dríochta agam inis. Ar an chéad lá eile bunaí mé tríal as na Thorns a bhaintse maith leis sin. Okay, ach mar sin bhagaí mé mar sin é don lá inis agus chucaí mé ar ais ar an chéad lá eile. Okay, slán libh a cairde, amór.